Alo, bonzour. Zordi mo montre zot kouma zot bizin azout zot kart avek zot bank account dan Solid Trust Pay. Korek? Savedir, zot main page, li pou koumsa. Zot pou ena zot nom, pou ena tou bann zafer isi. Savedir, mo montre zot kouma zot azout zot kart labank dan Solid Trust Pay. Zot rant dan My Bank and Cards, zot azout dan New Debit and Credit Card. Korek? Zot pez ladan. Kouma zot trouve isi marke Add New Card, ou pez isi, Name exactly as shown on card. Savedir ou met ou nom. Korek? Vini met ou nom. Vini met la, ou mete ki kart ou ena, sipa Visa card, Maestro, oubien Mastercard. Korek la? Fek mo ena la, Mastercard. Aster sa, ou met sa nimero sa ki ena devan dan ou kart la. Sa long nimero sa ki ou ena devan la. Ou met li lor la. Ou pez isi, ou met so expiry date, ki expiry date li ete. Sipa sa mwa la, sipa ki dat li pou ete. Korek? Kan zot fini met sa, zot pez isi, Add a card. Lerla, li pou fini azoute. Lerla, ou vinn isi, li pou dir ou View debit and credit card. Ou pez ladan, ou pou trouve li vinn isi, pou ena ou nom, pou ena ou kart, kan li pou expire, avek so status. Kapav pou zot, li pou mete not verify. Aster, kouma li pou verify sa kart la? Ou dan, sak manier kan zot fini met li, lerla zot met enn montan dan biznes la. Aster mo montre zot kouma zot met sa kas la dan biznes la. Kan zot kart inn fini upload la, zot rant isi My Money, zot pez lor Deposit Funds, lerla li pou dir zot bank, card, me Bitcoin. Zot rant la, lor card, lerla li pou dir ou Deposit Fund using my credit or debit card. Korek la? Isi ou mete ki currency ou servi. Moris, ou kapav servi US dollar mem. Korek? Ou met US dollar, ou met, fek mo dir, 10 dolar. Korek? Pou ena enn fees isi, pou dir ou fixed fees 1,50 avek 5.5%. Korek la? Kan ou fini pey sa, ou vinn isi, li pou dir ou card number. Pou ena ou kart, li pou fini afise ladan. Korek? Lerla ou met sa trwa nimero sa ki ena pou deryer ou kart la. Ou met li isi. Isi li pou dir ou secondary password. Kan ou fini met sa secondary password la, ou pez 1, 2, 3 isi, agree. Lerla ou pez deposit funds. Korek? Kan ou fini pez deposit funds, isi li pou vinn confirm. Lerla ou al dan ou main account. Isi ou pou trouve dan US dollar la, li pou vinn isi dan pending la. Savedir 10 dolar la, li pou vinn dan pending. Aster, kouma sa li pou sorti dan pending, li pou vinn dan available? Ena de kiksoz nou kapav fer. Korek? Swa ou kapav lese, dan enn zour mem, ena enn azan ki depi Kanada, li pou telefonn ou, li pou fer ou kone ki, li pou demann ou si ou nom, ou ladres, si ou mem sa. Lerla, li pou pran kas la isi, li pou verify li. Oubien, deziem solision sa ki ena, si ou ena internet banking, ou vinn isi, dan ou My Bank and Cards, ou rant ladan, ou pez dan View Debit Card. Korek? Kan ou vinn isi, li pou dir ou isi, Micro Verify. Kan ou pez sa Micro Verify la, savedir ou check ou internet banking, ou gete sa 10 dolar la, zot pou azout bann cents ladan. Fek mo dir, ena, ou azout 10 dolar. Savedir zot kapav azout 2 sou ladan. Li pou vinn 10.02. Lerla ou pez isi, li pou dir ou, li pou vinn lot paz. Lerla ou met sa 0.2 la ladan. Oubien, si ou trouv li difisil sa la, plito ou fer sa ki, so la, ou atann azan la pou telefonn ou, li pou fini upload kart la. Korek la? Sa koumsa, li pou korek. Aster, sa ki pli inportan dan biznes la, nou bizin rant isi la, nou rant dan My Account, ou pez dan Overview. Lerla ou vinn isi, dan Verify Account. Korek la. Kouma ou al dan Verify Account, ou pou trouve pou zot dan Standard Verify la, avek Bank Verify la, li pou ankor kouler rouz. Aster, kouma nou bizin fer li vinn kouler ble oubien kouler ver kouma isi la? Korek la? Pou sa, pou zot verifie sa, zot bizin met zot ID avek zot ladres ladan. Korek la? Pou zot met zot ladres, aster ki zot fer, zot rant isi dan My Bank, My Account, ou rant ladan, ou pez Upload Document. Kouma ou pez Upload Document, li pou ouver sa paz la pou zot. Li pou dir zot First Document. First Document, sa ki mo pou dir zot mete, se enn paspor. Enn paspor, li bien inportan ki nou bizin met sa ladan. Atraver sa mem ki nou pou kapav tir kas. Si nou pou tray pou met nou kart didantite, li pa pou marse. Li pa marse. Nou finn fini sey sa Moris, li pa marse. Me plito ou met sa la ladan, ou paspor, li bien inportan. Si ou pena, ou kapav servi li pou linstan, apre, pli tar, ou kapav gagn paspor. Korek, ou al tir ou paspor, apre ou upload li ladan, ou pez ou browser, ou met ou paspor, lerla ou pez open, ou send. Korek la. Savedir, premie dokiman, ou paspor. Deziem dokiman sa ki ou bizin upload, se enn bank statement. Bank statement la, li bien inportan sa si, bizin ena ou nom, bizin ena ou ladres, avek bizin ena ou IBAN number lor sa. Korek la? Sa trwa la, plis lor sa, sa bank statement sa ki zot pou mete la, li pa bizin pli vie ki 3 mwa. Savedir li bizin dan range, koumadir 3 mwa. Savedir fer koumadir me la. Savedir depi fevriye, koumadir, zot bizin enn at least depi fevriye, koumadir 3 mwa. Kan zot fini fer sa, lerla zot pez sa Send Document la. Lerla, zot revinn isi. Isi, li pou dir zot, "Please allow 5 days, 5 business days for processing. You will receive an email once completed." Savedir kouma sa pou fini konplete, li pou send zot enn email dan 5 zour. Korek la, 5 business days. Savedir pa pou ena samdi avek dimans. Pou ena bann business days la, lindi a vandredi, sa pou fer 5 zour. Korek, kouma sa fini verify, lerla korek lerla. Lerla mo pou montre zot prosenn prosedir, kouma bizin tir kas dan biznes la. Korek? Mersi pou zot letan.